Fàilte gu prògram 30, welcome to programme 30. An-diugh, tha mi ann an Ìle. Today I'm in Islay, and we're going to be looking at ways of saying that you need something. Islay's probably most famous for its whisky, like Lagavulin or Laphroaig, but it's also famous for wildlife and scenery. Now, if you want to say you need to do something or you have to do something, you say feumaidh mi. I have to or I must. You may remember it already from feumaidh mi falbh, I have to go or I must go. That's feumaidh mi. I have to or I must. Feumaidh mi. Bha siud math. Tapadh leat. 'S e do bheatha. A bheil thu ag iarraidh tuilleadh cofaidh? Chan eil. Ò, seall an uair. Feumaidh mi falbh. Am feum? Feumaidh. Tha am bus agam a' falbh ann an 5 mionaidean. Chì mi a-màireach thu. Feumaidh mi falbh. I must go, or I have to go. Feumaidh mi falbh. Dè tha thu a' dol a dhèanamh a-nochd? Chan eil fhios agam fhathast. Tha mi ag iarraidh a dhol dhan taigh-fhalamh. Tha film le Sean Connery air anns an Odeon. Hey, tha e gu bhith 2 uair. Feumaidh sinn a dhol air ais a dh'obair. Feumaidh, tiugainn. Siuthadaibh. Feumaidh sinn falbh a-nis. Feumaidh. Tha e 11:15. Ceart. Tapadh leat a-nis. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Chì sinn a-rithist sibh. Am feum sinn falbh a-nis? Must we go now, or do we have to go now? Am feum sinn falbh a-nis? Am feum sinn falbh a-nis? Do we have to go now? And the answer was feumaidh. Yes, you do have to. Feumaidh. Èistibh a-rithist. Am feum sinn falbh a-nis? Feumaidh. Tha e Cassian Jay yn urt jeeag. Ò, seall an uair. Feumaidh mi falbh. Am feum? Feumaidh. Hey, tha e gu bhith 2 uair. Feumaidh sinn a dhol air ais a dh'obair. Feumaidh, tiugainn. This is Lagavulin, one of the many famous distilleries on Islay. Ann an Aig an Taigh an-dràsta, èistibh airson cuin a dh'fheumas tu falbh. When do you have to go? Cuin a dh'fheumas tu falbh? Och, ist, Iain, bidh sibh a' dol air ais a dh'obair a-màireach. Och, ist fhèin. Cha bhi. Uill, slàn leibh, Nurse Richards, agus mòran taing. Ò, 's e ur beatha, Mrs MacLeod. Tìoraidh, Iain. Mar sin leibh, a ghràidh. Mòran taing. Feumaidh mi a dhol air ais a dh'obair, Iain. Am feum? Feumaidh. Cuin a dh'fheumas tu falbh? Ann an leth-uair a thìde. Cuin a dh'fheumas tu falbh? When do you have to go? Cuin a dh'fheumas tu falbh? This is the old parish church and cross at Kildalton. The church dates back to medieval times and remained in use until the end of the 17th century. This is one of the finest early Christian crosses in Britain. It's thought to be from the second half of the 8th century. Cuin a dh'fheumas tu falbh? When do you have to go? And the answer was, ann an leth-uair a thìde. Ann an leth-uair a thìde. In half an hour. Ann an leth-uair a thìde. Èistibh a-rithist. Feumaidh mi a dhol air ais a dh'obair, Iain. Am feum? Feumaidh. Cuin a dh'fheumas tu falbh? Ann an leth-uair a thìde. Ach bidh do mhàthair an seo. A bheil thu ag iarraidh cupa tì? Chan eil an-dràsta. Tha mi ceart gu leòr. Càit a bheil Granny co-dhiù? Chan eil fhios agam. Granny! A bheil sibh ag iarraidh cupa tì? Och. Chan eil càil math air an telebhisean. Am faigh mi video bhon bhùth? Ò, gheibh. Mas e do thoil e, a Mhàiri Anna. A bheil thu ag iarraidh video ceart gu leòr? Ò, tha. Bu toil leam Aliens, ma tha e ann, agus Mars Bar. Ò, chì. Feumaidh mi falbh. Granny! Feumaidh mi falbh! A bheil sibh ag iarraidh cupa tì? Granny! Dè tha sibh a' dèanamh, a Ghranny? Feumaidh mi a dhol dhachaigh a-nis, a Mhàiri Anna. Air ais a Dhùn Èideann. Am feum? Ach carson? Chan eil Iain gu math. Feumaidh e a dhol dhan an leabaidh aige fhèin. Ach faodaidh sibh a dhol dhan rùm aig Eilidh. Och, chan fhaod. 'S tha thu fhèin trang. Ò, a Ghranny. Tha mi deiseil. Cuin a dh'fheumas sibh a dhol dhan stèisean? An trèan a' falbh aig 10 uairean. Togaidh ma-thà. Madainn mhath, a ghràidh. Dè an uair a tha e? Tha e 7 uairean. Cuin a dh'fheumas tu èirigh? Ann an leth-uair a thìde. Tapadh leibh. Chì sinn a-màireach thu ma-thà. Chì. Uill. Fhuair mi an obair. Glè mhath. Cuin a tha thu a' tòiseachadh? Tha mi a' tòiseachadh a-màireach. Agus cuin a dh'fheumas tu a bhith ann? Feumaidh mi a bhith ann aig 8 uairean. Meal do naidheachd. In that last situation, the man said, "Cuin a dh'fheumas tu a bhith ann?" A bhith ann. When do you have to be there? Cuin a dh'fheumas tu a bhith ann? Èistibh a-rithist. Agus cuin a dh'fheumas tu a bhith ann? Feumaidh mi a bhith ann aig 8 uairean. Tha e 7 uairean. Cuin a dh'fheumas tu èirigh? Ann an leth-uair a thìde. Sometimes you have to hurry up, even here in the islands. And to say hurry up, you can say, "Feumaidh tu greasad ort." You must hurry up. Feumaidh tu greasad ort. Tha a' bhùth a' dùnadh ann an 5 mionaidean. Tha a' bhùth a' dùnadh ann an 5 mionaidean. Feumaidh sibh greasad oirbh, tha a' bhùth a' dùnadh ann an 5 mionaidean. Glè mhath, cha bhi mi fada. Dè bha thu a' dèanamh? Bha mi a' dèanamh deiseil. Feumaidh sibh greasad oirbh, tha am bus a' falbh ann an 5 mionaidean. Feumaidh. Tugainn. Tìoraidh. Tìoraidh an-dràsta. A bheil airgead agad? Tha, tha 10 notaichean agam an seo. Sin e. Tapadh leat. Am faod mi dà thiogaid fhaighinn, mas e ur toil e? Tapadh leibh. Cuin a tha am film a' tòiseachadh? Aig leth-uair an dèidh 7. Tapadh leibh. A bheil thu air tighinn? Tha, ach feumaidh mi a dhol dhan taigh-bheag an toiseach. Feumaidh tu greasad ort ma-thà, tha am film a' tòiseachadh ann an 5 mionaidean. Feumaidh tu greasad ort. You must hurry up. Feumaidh tu greasad ort. The polite or plural form, feumaidh sibh greasad oirbh. You must hurry up, or you'll have to hurry up. Feumaidh sibh greasad oirbh. In that last scene, you may have noticed the man using a new phrase, an toiseach. It means first. An toiseach. Seo e a-rithist. A bheil thu air tighinn? Tha, ach feumaidh mi a dhol dhan taigh-bheag an toiseach. Feumaidh tu greasad ort ma-thà, tha am film a' tòiseachadh ann an 5 mionaidean. Tha a' bhùth a' dùnadh ann an 5 mionaidean. Tha a' bhùth a' dùnadh ann an 5 mionaidean. Feumaidh sibh greasad oirbh, tha a' bhùth a' dùnadh ann an 5 mionaidean. Glè mhath, cha bhi mi fada. Here's a recent addition to Islay's landscape. It's a sculpture by George Wylie to mark the large number of barnacle geese that come to the island each year. In these next scenes, people are talking about having to wear certain things. For example, you have to wear a jacket. Feumaidh tu seacaid a chur ort. Feumaidh tu seacaid a chur ort. Dè tha thu airson a dhèanamh a-nis? Chan eil fhios agam. A bheil an t-acras ort? Tha. Tugainn. Na bi gòrach. Feumaidh tu seacaid a chur ort a-staigh an sin. Tha mi deiseil, Mamaidh. Glè mhath. An d' fhuair thu gu leòr? Fhuair. Trobhad an seo. Am feum mi geansaidh a chur orm? Feumaidh, a ghràidh, tha e glè fhuar a-muigh an-diugh. Càit a bheil na h-iuchraichean agam? Chan eil fhios agam. Seo iad. A bheil sinn deiseil? Tha, ach feumaidh tu còta a chur ort. Och, chan fheum, chan eil e fuar idir. Chan eil, ach tha e fliuch. Ò, a bheil? Feumaidh tu còta a chur ort. You'll have to put a coat on. Feumaidh tu còta a chur ort. Am feum mi geansaidh a chur orm? Do I have to put a sweater on? Am feum mi geansaidh a chur orm? This Italian-style church in Bowmore was built in 1767. It's said that its shape means there are no corners for the devil to lurk in. Feumaidh tu còta a chur ort. You must put a coat on. Feumaidh tu còta a chur ort. And the answer? Chan fheum. No, I don't have to. Chan fheum. Èistibh a-rithist. Ach feumaidh tu còta a chur ort. Och, chan fheum, chan eil e fuar idir. Chan eil, ach tha e fliuch. Ò, a bheil? Am feum mi geansaidh a chur orm? Feumaidh, a ghràidh, tha e glè fhuar a-muigh an-diugh. Cuin a dh'fheumas sinn a bhith ann? Gabh air do shocair, a ghràidh. Tha an cèilidh a' tòiseachadh aig 8:30, agus chan fheum sinn falbh gu 7:30. When you go somewhere, you often have to take something with you. For example, money. Airgead. So, feumaidh sibh airgead a thoirt leibh. You must take money with you. Feumaidh sibh airgead a thoirt leibh. Am faod sinn a dhol dhan bhùth, a Mhamaidh? Faodaidh, a ghràidh. Tìoraidh. Càit a bheil an sporan agad? Ò. Feumaidh sibh airgead a thoirt leibh. Tìoraidh, tìoraidh an-dràsta. Na bi fada a-nis. Cha bhi. A bheil thu deiseil? Tha. Am faca tu na h-iuchraichean agam? Sin iad. Ah, tapadh leat. Tiugainn ma-thà. Feumaidh tu seacaid no geansaidh a thoirt leat cuideachd. Och, Ach a Dhadaidh, tha mi blàth gu leòr. Seo, a ghràidh. Feumaidh sinn deoch a thoirt leinn cuideachd. Feumaidh, dè tha thu ag iarraidh? Tha sùgh ubhail anns a' phreas. Sin e. Feumaidh sinn deoch a thoirt leinn. We'll have to take a drink with us. Feumaidh sinn deoch a thoirt leinn. Feumaidh sibh airgead a thoirt leibh. You'll have to take some money with you. Feumaidh sibh airgead a thoirt leibh. This is another of Islay's famous export products, cheese. Sporran. The word sporran means a purse or a wallet, as well as the formal sporran of the kilt. Seo e a-rithist. Jerry. Càit a bheil an sporran agad? Ò. Feumaidh sibh airgead a thoirt leibh. Seo, a ghràidh. Feumaidh sinn deoch a thoirt leinn cuideachd. Feumaidh, dè tha thu ag iarraidh? Tha sùgh ubhail anns a' phreas. Feumaidh mi rudeigin òl. I must drink something. To say I must drink something, you say, feumaidh mi rudeigin òl. Feumaidh mi rudeigin òl. Tha sin nas fheàrr. Tha thu air ais. Ò, feumaidh mi rudeigin òl. A bheil am pathadh ort? Tha, gu dearbh. A bheil thu ag iarraidh cupa tì? Chan eil, tapadh leat. Gabhaidh mi cana lager. Cuin a tha sinn a' falbh? Dè an uair a tha e an-dràsta? Tha e gu bhith 3 uairean. Feumaidh sinn falbh ann an leth-uair a thìde, ma-thà. Feumaidh sinn rudeigin ithe mus fhalbh sinn. Dè ghabhas tu? Gabhaidh mi ceapaire càise, mas e do thoil e. Glè mhath. Feumaidh sinn rudeigin ithe. We'll have to eat something. Feumaidh sinn rudeigin ithe. Feumaidh mi rudeigin òl. I must drink something. Feumaidh mi rudeigin òl. The woman in that last scene said, feumaidh sinn rudeigin ithe mus fhalbh sinn. We must eat something before we go. Mus fhalbh sinn, before we go. Èistibh a-rithist. Feumaidh sinn falbh ann an leth-uair a thìde, ma-thà. Feumaidh sinn rudeigin ithe mus fhalbh sinn. Dè ghabhas tu? Gabhaidh mi ceapaire càise, mas e do thoil e. Tha thu air ais. Ò, feumaidh mi rudeigin òl. A bheil am pathadh ort? Tha, gu dearbh. Feumaidh mi ticket a cheannach. I must buy a ticket. Ann an Aig an Taigh an-dràsta, èistibh airson a cheannach. A cheannach. Tha mi duilich ach feumaidh mi falbh. Am feum? Ò uill, cuin a tha sibh a' falbh? A-nochd air an trèan. 6 uairean, 7 uairean. Ò uill, feumaidh sibh rudeigin ithe mus fhalbh sibh, agus gabhaidh sibh cupa tì an-dràsta. Cha ghabh. Ò uill. Am feum sibh falbh, a Ghranaidh? Feumaidh, a ghràidh. Tha Dadaidh tinn agus tha Mamaidh trang. Och, a Ghranaidh. Cuin a dh'fheumas sibh falbh? Tha an trèan a' falbh aig 7 uairean. Tha an tacsaidh a' tighinn ann an 5 mionaidean. Ò uill, feumaidh sibh greasad oirbh. Tha a h-uile càil deiseil. Feumaidh mi mo sheacaid a chur orm. Ò, a Ghranaidh. A bheil sibh ag iarraidh rudeigin ri òl mus fhalbh sibh? Tì? Glainne uisge? Tha mi ceart gu leòr, Eilidh, a ghràidh. Am faod sinn fhìn a dhol dhan stèisean, a Mhamaidh? Am faod, mas e ur toil e, mi fhìn agus Eòghann? Faodaidh sinn tighinn dhachaigh air a' bhus. Am faod? Am faod? Ceart ma-thà. A bheil airgead agaibh? Chan eil. Feumaidh tusa seacaid a chur ort, Eilidh. Chan fheum, tha mi ceart gu leòr. Feumaidh, greas ort! A Mhamaidh. Greas ort! 'S e co-là-breith Mamaidh a th' ann a-màireach. Ò, hì. Feumaidh sinn rudeigin a cheannach. Feumaidh. Flùraichean. Feumaidh sinn rudeigin a cheannach. We'll have to buy something. Feumaidh sinn rudeigin a cheannach. 'S e co-là-breith Mamaidh a th' ann. Co-là-breith. It's Mammy's birthday, and Eòghann suggests buying her some flowers. Flùraichean. Flùraichean. Èistibh a-rithist. 'S e co-là-breith Mamaidh a th' ann a-màireach. Ò, hì. Feumaidh sinn rudeigin a cheannach. Feumaidh. Flùraichean. Dè tha airson ithe a-nochd? Chan eil fhios agam. Ceart. Glè mhath. Ò, agus feumaidh sinn aran a cheannach. Ò, feumaidh. Here on the island of Finlaggan, this is all that remains of what was the stronghold of the Lordship of the Isles. In the distance, you can see the Paps of Jura. Uill, sin e airson a' phrògraim seo. That's it for this programme. Is toil leam Ìle, ach a-nise feumaidh mi falbh dhachaigh. I like Islay, but now it's time to go home. Next time we'll be looking at how to give directions. Until then, mar sin leibh an-dràsta. In this programme, we introduced you to: Am feum sinn falbh? Am feum sinn falbh? Cuin a dh'fheumas tu a bhith ann? Cuin a dh'fheumas tu a bhith ann? Feumaidh sibh greasad oirbh. Feumaidh sibh greasad oirbh. Feumaidh tu còta a chur ort. Feumaidh tu còta a chur ort. Feumaidh sinn deoch a thoirt leinn. Feumaidh sinn deoch a thoirt leinn. Feumaidh sinn rudeigin ithe. Feumaidh sinn rudeigin ithe. Feumaidh mi rudeigin òl. Feumaidh mi rudeigin òl. Feumaidh sinn aran a cheannach. Feumaidh sinn aran a cheannach.